aquí en este juego Moto 3. Ahí está, vamos a jugarlo. Es una buena portada, estamos jugando este jueguito. Y me quedé en este nivel, el nivel de la portada. Cuidado, como no. No lo puedo pasar al principio, donde estaban los... ¡Ah! Por eso me pasa, esta moto suena potente. Backflip. Uno. Otro backflip. Pensé que me iba a caer terminamos este nivel facilote, en las cuevas, en las cavernas del Chuer. Aquí vamos a ir tranquilitos porque si no, ya saben a dónde vamos a parar como hace ahorita. Backflip. Otro backflip. Que se me estampo. Backflip. Ah, no, aquí no. ¡Ah! Me dieron una calificación por morirme. Me tocó. Scrolling. Let me show you the ultimate hack of unlocking the hidden emojis. All you have to do is open the face emoji key. Aquí le seguimos dando. ¡Otra vez! Oh, no, lo de arriba. Lo que más me harta, lo de arriba. Backflip. O sea, qué delicado es este. Apenas me tocas la cabeza. Y fin de su vida. Qué delicado. Hola. Y siento que arrancó la cara. Ay, qué bien. ¿Por acá? No llegó. No sabía. Más pinchos. Me quedo claro. ¿Cómo no? Estoy sin vacío. Ok. Voy a hacer una pasárselo. No sé cómo le hice, pero ya me lo pasé. Vamos para atrás. Puedo retroceder. Pero bueno, al fin de cabo me lo pasé. ¡No! Esto no todas las pruebas. Está. Un pollo, ¿y qué tiene? Ser un águila, un pollo.
Oh, como frené ahí, como los autos que están a punto de chocar. Vámonos, y esto fue todo por hoy. Revienten ese botoncito, denle en azul si quieren segunda parte.